Dyma ni felly Ragras Ola yn y gystadleuedd cnifio agored masnachol a gwella. A mae yna dipyn o frwydyr fan hyn, pedwar o Gymru a dau sais. A mae'r ddau sais yn dad yma, felly dipyn o frwydyr rhwng y ddau yma. A dyna ni wedi gweld yma sawl gwaith y blaen yn cystadleu gilydd ac Andrew yma, sy'n bellach ymlaen tro yma, fo sy'n arwen y ffordd. Ar ei ddafad Ola, cnifio'n wych yn gorlan dau fyna. Yr Cymru ddim yn gadael o fynd rhy bell ar y blaen. Pwy sy'n bell ymlaen? Adrian Davies, y gŵr lleol, fewn a fo am ei drydedd ddafad. Dyna ni gweld yn cnifio peiriant digon. A chi'n cael hwyl dda ar y gwella heddiw. Ond Andrew Mudge, fo sy'n bell ymlaen. A George Mudge, ddim yn rhy bell ar ei ola, cnifio'r profiadol. O ddyfnaint fyna ar drws un. Y Cymru wedyn, lle mae Elgar Hughes arni, ar y long blows, y stodiau hir, a Robin Glyn, o, dipyn o gicio fyna i Elgar, bydd o'n diolch am hynny. Adrian Davies, ar y goes, wrth i ni weld Clive Hamer, a sgôr isel iawn i chi benno. Cofiwch, mae ddim yn unig yr amser sy'n cyfri, mae'n bwysig cadw'r safon. A peidio ail dorri'r gwlen, hynny yw peidio torri'r cni yn ei hanner a tynnu gwerth oddi ar y cni. Felly tri peth i gadw llygad yn nhw. Wrth i ni weld Elgar Hughes a Robin Jones yn fan hyn. Robin yn cymrych o draffaeth dal y ddafad yn fanna. Lawr a hi i'r cefn i gael ei berniadu a fiewn a fo mi ddafad nesa. Elgar Hughes ar ochr ola i ail ddafad. Ond Andrew Mudge allan o'n golwg ni fo sy'n dal i arwen y ffordd. Ond Robin Jones ydy hwn ar y goes gyntaf na. Gorau bod mafalus o gwmpas y gar, llunin y gar yn agos iawn. Wrth i ni weld y tad ar mab. Braf iawn gweld yma, y tad ar mab ar ysbryd gwlan. Drychwch ar Andrew mynd yna. Fo sy'n bell ymlaen o'n George Mudge. Mae wedi newid ger, fyswn i'n dweud, mae o hefyd yn gollwng lawr i'r ysgwydd gyntaf yna wrth i ni gael golwg ar Elgar Hughes yn siarad wrth cnifio fyna. A Reinald yn ei gorlan, mae wedi bwrthing yn arach yn y dydd. Cadw llygad ar ei gyd gystadleuydd. Golwg chydig yn nes ar Elgar Hughes yn fan hyn. Bwysig bod nhw'n cadw yn y lle iawn. Jest oedd ar y croen. Y defed yma i weld yn cnifio'n fendigedig. Ni te, jyst rhyw chydig rawn y gymffa fan hyn, Elgar Hughes ydy hwn yn dal. Ond mae Andrew Mudge yn eitha agos i orffen, dwi'n meddwl, allan am golwg ni. Ydy wir Andrew Mudge ar Corlan 2, fos i bell ymlaen. Ar ei ddafad ola. George Mudge i dead, ond trio dal o fyny, ond rwy'n credu mae Andrew Mudge sy'n mynd i fynd â hi. Jes rhyw chydig rownd y gymffon i Andrew Mudge. A fydd o'n gwasgu'r botwm coch na. Bron iawn yna. Oes na rwy'n mynd i ddal o'n rhoch ar Adrian Davies ar Corlan 4. Reit yna efo fo'r Cymro ar sais i gael dipyn o frwydyr yn hyn, pwy sy'n bell ymlaen. Andrew Mudge ar 2 neu Adrian Davies ar 4, pwy ddim mynd i fod? Andrew Mudge y sais sy'n mynd â hi o eiliadau. Ac Adrian Davies hefyd wedi ddal o fan hyn anhygoel fan ar y diwedd. Gwasgu'r botwm coch. A'r Cymro a'r sais yn agos iawn. Sgwni pwy bydd yn y rownd efo'n nôl nes ymlaen yn y dydd.